Muoz-doic aac, ih hnoi yie dorngc mbuo daaih zouv i caeng mienh nyei lai-hnaangx. Da'yietv caeng se yie oix zouv sopc. Sopc se yie longc siang-jai naaiv, yie maaiz siang-jai maaih nyiuv maaih nqorngv nyungc, mv baac yie hngaqv nyiuv hngaqv nqorngv juangc mingh liuz mbuo zuqc an jienv nzauv, nzaaux longx nyei, nzaaux nzengc, faix nzengc liuz, nomv nzengc liuz mbuo aengx zepc dangh, zepc dangh liuz mbuo cingx daaih hngaqv daaih, daaih zouv. Mv baac yie mbuo nor mv oix longc orv hngaqv muonc nor, yie mbuo hngaqv orv hlo nyei, yietc ndunh ndunh hlo nyei daaih, mbuo zouv daaih nor za'naaic njapv mingh nyanc. Naaiv se yie wuonh jienv jai lauh deix aqv. Maaih sopc se yie ganh zuangx daaih yiem ndau nyei huingx naaiv. Zuangx daaih se nyanc zungv gaengh nzengc nor, aengx taux zuangx aqv nor, corc maaih nyei nor zuqc gaanv jienv nyanc aqv. Aengx zouv sopc se yie an jai, an sung, an funx, liuz an sopc, liuz an da'sen biouv, an mi sienh muonc. Yie zouv se ganh nyungc deix mbuo mienh zouv nyei, gorngv mbuo mienh lai-hnaangx nor, mv baac yie zouv nor yie se an jienv da'sen biouv caux jienv mi sienh muonc. Da'sen biouv mbuo oix zuqc ziemx, wuov da'sen biouv nyiemz nyei nyungc mbuo ziemx daaih nzaaux liuz aeqv, mbuo cingx daaih caux zouv. Aeqv, nyei jai naaiv yie wuonh lauh deix aqv nor, yie an duqv sopc aqv nor, yie an dangh sopc liuz aeqv, zouv dangh liuz yie aengx an mi sienh muonc. Zanc yie an sopc, sopc se yie ganh zuangx daaih sopc gengh kuv nyei, sopc hlieqv, yietc norm faix nyei, mv baac yie mbuo zuqc zoux i nzunc zouv, zouv camv daaih nyanc mv nzengc. Sopc maeng gorx yaac gengh mbung gorx naaiv yie an sopc. Liuz aeqv, yie aengx an naaiv da'sen biouv oc. Da'sen biouv se nzaaux ziangx nzengc daaih liuz, wuov ziemx liuz aqv, nzaaux ziangx daaih an jienv naaiv caux jienv sopc yietc jauv hietv duqv nyei. Naaiv se sopc caux da'sen biouv zouv ndaangc. Liuz nqa'haav yie cingx daaih an mi sienx zouv sopc mau, yie cingx an mi sienx zanc gomv jienv, zouv jienv naaiv sopc ndaangc aqv. Sopc nor se zouv jienv zuqc lauh deix nyei cingx daaih mau. Aeqv, jiex mingh yie aengx oix caauv caeng zuqc mbuo mienh nyei lai-hnaangx nor, zouv jienv sopc mv gaengh mau nor, yie aengx caauv caeng lai. Mv caeng se caauv lai naaiv ziuh dorngc, lai-sui, orv-faauv, maaih funx, maaih fan-ziuh nqaai. Yie hngaqv mborqv ziangx nzengc an jienv naaiv funx caux fan-ziuh nqaai. Jiex mingh se maaih olive oil, ga'lanv hmei, extra virgin, mv norm maiv ga'lanv hmei. Aeqv, zaangh caauv lai-sui nor, yie aengx hietv deix nyungc namx baa saam bung. Aeqv, aengx maaih nqa'haav laai zouv ziangx nor, lai-sui nor maaih yienh si, sopc nor maaih cong caux yienh si zorpc jienv an deix se ndaang nyei. Liuz aengx zouv sopc se aengx maaih naaiv haaix-ziu, haaix-ziu se yie mbuo kungx longc nyungc haaix-ziu camv. Nor naaiv janx an ziangx jienv ga'naaiv morc nor, mbuo longc duqv mbu'ziex, mbuo hnyouv mbu'ziex ninh bieqc. Liuz aengx maaih nzauv, nzauv naaiv yie mbuo nyanc nyungc nzauv naaiv yaac mv nangc nzaaih nor, maaih deix zoux an mv nangc horpc nor, aav dangv daaih seix mangc gaax maaih nzauv fai mv maaih. Liuz mv nzunc yie aengx oix jiez gorn caauv nyei lai-sui. Yie butv jienv douz, ih hnoi nziaaux hlo jienv nyei. Aeqv, zanc yie caauv lai-sui nor, yie an hmei ndaangc. Yie an jienv naaiv ga'lanv hmei. Caauv lai-sui nor, zuqc longc hmei ga'camv jienv. Mv caeng se caauv lai-sui. Liuz yie hietv funx ndaangc, zorqv funx caauv yangh daaih hietv fan-ziu nqaai, mv zeiz nor dangh fan-ziu lauz daaih nor yaac qorqv haic. Ih hnoi maaih nziaaux hlo deix nyei nor, yie mv yiem gu'nyuoz biauv zouv, yie naaiv ga'nyiec, ga'nyiec naaiv yie mbuo maaih kangh nyei, yiem ga'nyiec zouv. Ih hnoi nor nziaaux hlo deix nyei, mv baac youc yuoqv gorn cuotv nyutc aqv nor, mv nzunc naaiv caauv naaiv lai-sui caux ziuh dorngc caux orv-faauv. Caauv jienv naaiv mangc gaax dangh sopc ninh gaengh bueix. Maaih deix nziaaux hlo deix nor, zouv daaih mbueix, lauh deix mbueix. Nziaaux hlo daaih buatc jienv douz nor, douz mv nangc, mv nangc daaih jaax. nzauv naaiv se cauv naaiv, zinh dorc caux la'si naaiv. Nor yie longc naaiv guen dorn naaiv, yie hietv yietc guen hnangv dangh. Mv gaux naaiv yie aengx hietv deix norm baav liuz nor gunv daaih horpc maah. Torv funx yangh daaih hietv ganh zingh. Mienh muoz-doic aac, zuqc gorngv eix duqv nyanc nor, mangc liuz caux jienv cauv oc. Cauv la'si se mbuo deic-bung nyei lai-hnaangx. Zuqc zoux mbuo nyanc gorx janx nyei mbuo youz aqv nor, mbuo zuqc aengx da'nqaang daaih nyanc deix mbuo mienh nyei. La'si yaac se yie ganh zuangx jienv ndau hunx nyei. Yie gaeqv daaih ipv nor yie yaac mv nangc oix longc lai-guaengv nor, yie longc ndau wuov lai-normh hnangv ipv daaih nor bun ninh sui deix nor. Dangh nyei sopc mau nor yie cingx daaih hietv wuov mingh sienh muonc njiec. Da'nqaang daaih mangc gaax, mbueix lauh aqv, mbueix longx aqv, mv baac zouv sopc mau cingx daaih hietv. Naaiv se cauv jienv funx daaih mingh mv nangc haaix yangh zuqc wuov nziaaux hlo haic buonc jienv douz. Mv nzunc nor funx yangh aqv, funx yangh nor yie hietv fanh ziu aqv, hietv fanh ziu nqaai. Ziu nqaai naaiv se mbuo zorqv daaih mbuo zorqv ndau wuov gapv ziangx mbuo mv oix longc fanh ziu neix nor mbuo zuqc zorqv fanh ziu, fanh ziu nyim wuov mbuo gapv guangc nzengc mingh. Mv nzunc naaiv yie hietv m'ziu dorngc, m'ziu dorngc ziangh ndormc nyei m'ziu dorngc. Aengx hietv lai-sui, lai-sui se yietc yietv lai-sui. Cauv dangh lai-sui caux m'ziu dorngc daaih an oix faauv. Cauv jienv lai-sui nor mangc gaax sopc caux, sopc caux jai caux sen biouv. Naaiv se maaih sung maaih funx caux jienv sopc la'haaix gaeqv mau zuqc zorqv lauh deix sopc. Maaih deix nziaaux daaih buonc jienv mbu'biei la'haaix zuqc daaih nzengc hmien maengx torv mienh. M'ziu dorngc yaac ndau wuov, m'ziu dorngc nqaai yiem mbuo deic-bung nyei m'ziu dorngc wuov, mbuo fungx daaih maaic nor, mienh muoz fungx daaih nor, mbuo yaac korv-lienh mienh muoz nor tengx maaiz nor, maaih deix yaac maaiz camv beu, maaiz daaih nor daaih sueih jienv nyanc, nyanc mv nzengc. Maaih deix daaih cauv cauv daaih nyanc mv nzengc yaac oix zuqc guangc. Mv nzunc naaiv yie hietv deix น้ำปลา, น้ำปลา naaiv se hietv daaih cauv naaiv m'ziu dorngc caux naaiv ndau wuov lai-sui. Mv nzunc hietv น้ำปลา, hietv ziangx น้ำปลา mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv baac se hnangv yie nor fai yie naaic, nyanc nyanc janx nyei ga'naaiv youz naaiv haiz deix oix zuqc nyanc deix mbuo deic-bung nyei. Mbuo deic-bung nyei nor, gorx-cing deix mbuo nyanc yaac haiz lauh lauh mbuo nyanc douz mv baac kuv nyei. Yie seix ga'naaiv maaih nzauv fai mv nzunc. Maaih nzauv aqv, kuv nyei, maaih mueiz lai-sui yaac sui longx nyei. Aengx cauv dangh liuz hietv duqv wuov lamh aqv. Cauv dangh naaiv ninh wuom nqaai deix, lai-sui nyei wuom, lai-sui nyei torng, mbuo yaac longc jienv nor ninh, ninh gorx kuv deix mbuo zouv cauv daaih nor ninh sui longx nyei. Mbuo yietc hnyangx mbuo ipv daaih mbuo zorqv sui longx nor mbuo bouh daaih jienv da'yiem nor mbuo nyanc duqv ziangh hnyangx nyei. Ziangh hnyangx nyei yaac nyanc mv waaic, yaac nyanc mv nzengc nor mbuo yaac mv waaic. Mangc gaax sopc mau fai oc. Wuov daaih nor mv nangc oix yiem gu'nyuoz biauv zorqv lai-hnaangx nor, yie naaiv biauv ga'nyiec maengx jaax jienv pangh nyei. Jaax jienv pangh liuz nor yaac ndau wuov maaih i buo norm nzox, longc zungv hingh nzox naaiv yaac maaiz duqv camv haic. Maaiz liuz i buo norm nzox naaiv, longc mv hingh yietc dangh. Yie ganh yiem biauv hnangv nor yie camera yaac maaih, maaih ziex norm nyei sieqv gorngv mbuox yie, Aa maa meih naaic youc maaih gorngv-taaix hlo wuov nyungc, yaac aengx maaih camera, camcorder, yaac aengx maaih iPhone, aengx maaih iPad, aengx maaih laptop naaic ga'yie hnoi longc duqv hingh nor, ninh hnangv nor gorngv mv baac ninh nyei ziex norm nyei, ninh nyei gorngv-fatv camv. Liuz nor, a'zanc naaiv yie longc iPad aamx yie nor, zoux zoux meih mbuo buatc yie cuotv se yie check gaax nyei iPad hnangv nor. iPad nor aamx ziangx mbuo yaac post duqv, mbuo mv zuqc download aqv. Se gorngv longc wuov gorngv-taaix, za'gengh gorngv-taaix aamx daaih nor, mbuo yaac oix zuqc aengx download njiec computer mingh orqc, mbuo cingx daaih haih post nor. Douh hungh hec nor daaih longc iPhone fai longc iPad aamx daaih nor, mbuo mv zuqc aqc aqv, mbuo post daaih za'naaic yietc zaqc post siepv nyei. Mangc gaax sopc mau fai an nor, yie an duqv mau. Yie zuqc an maiv sienh muonc, naaiv maiv sienh muonc nor an camv haic, nyanc mv nzengc nor yie an yietc yienv nyei dorngx hnangv. Yietc yienv nor zungv gaux haic, nyanc mv hingh aqv. Nor yie an yietc yienv, an liuz zouv ninh sopc mi'aqv mau loz. Naaiv douz hiaangx nyei nor ninh mau siepv nyei. Mv nzunc naaiv yie hietv oix faauv aqv, naaiv oix faauv oc. Nor yie hietv oix faauv jiex daaih nor, yie naaiv ga'nyiec jaax jienv pangh nor, ndau wuov lungh hnoi oix cuotv daaih yie ga'nyiec lunh ga'naaiv yaac duqv, oix yiem ga'nyiec zouv lai-hnaangx yaac duqv nor, mv douc yuoqv daaih yaac mv nangc oix yiem biauv zouv. Yiem biauv zouv daaih nor yaac haiz gauh congx deix mbuo yaac maaih zeix nor mbuo cauv naaiv lai-sui la'haiz nor haiz orqv wuov biauv zueiz nyei. Naaiv cauv camv yaac nyanc mv nzengc, haaix zanc cauv camv daaih nyanc mv nzengc nor, cauv daaih nor mbuoqc naaiv mv baac mv maaih mienh muoz-doic daaih caux nyanc laaix. Ih hnyangx naaiv cuotv baengc daaih nor, maaih haaix nyungc kuv fai yaac mienh muoz-doic daaih caux mbuo nyanc nor, mbuo ganh nyanc yaac nyanc mv nangc kuv. M'zing dorngc nor mv baac ninh mbuo pui daaih lunx nyei, mbuo nzaaux longx deix ziemx jienv yietc muonz nyei nor, mbuo nzaaux longx nyei nor, nzaaux liuz nor kuv nyei, lunx nyei nor mbuo caux jienv lai-sui cauv, caux jienv mv deix cauv daaih nor kuv nyei. Mv nzunc yie mv baac zuqc seix gauh sopc maaih nzauv nyei fai. Sopc yaac maaih nyei, sopc mv baac lamh ziangx. Orv faauv yaac yie ganh zin daaih nor, ndau wuov zin orv faauv yaac mbuo zuqc an jienv nzauv guaih longx nyei daaih mbuo zuqc ndau wuov za'gengh mv bun maaih biei liuz mbuo zin daaih ninh yaac faauv longx nyei nyungc. Mangc gaax nyei ga'naaiv douz zieqc nyei fai mv zieqc douz. Mangc gaax se zieqc nyei fai zieqc nyei, aamx jienv ndaauv nyei mv baac se duqv nyei. Mv nzunc za'nqaang daaih nor nyei, nyei naaiv duqv aqv, nyei ndau wuov ziqc dorngc duqv nor yie bungx daic douz aqv. Zorqv aqc yienh si hietv jienv ninh ndaangc. Naaiv se m'ziuh dorngc cauv ziangx hnangv nor, liuz aeqv, sopc mau nor yaac duqv aqv. Sopc yaac mau lorqc aqv. Zorqv ga'naaiv ndaang hietv jienv nor ndamv duqv aqv. Sopc yaac mau lorqc aqv. Mv nzunc yie bungx daic douz nzengc aqv, liuz aeqv, mau longx aqv, yie bungx douz daic mingh, hietv aqc haaix ziu hnangv daaih. Mv nzunc yie zorqv ziangx sopc aqv, yie bun mienh muoz-doic mangc gaax nyei sopc caux m'ziuh dorngc, sopc caux ndau wuov gorngv dorngc mingh tov zuiz aqv, sopc caux ga'sen biouv, caux maiv sienh muonc, caux jai, jai se longc siang-jai mbuo hiaangv daaih yaauc nyei nyungc. Naaiv se sopc caux jienv sung la'haaix. Naaiv ga'zuih la'haaix naaic yie daaih liouh jienv ziangh norm nyei, yie naaic mv hngaqv muonc. Jai nyei la'kuov orv yaac paaix 11 maengx hnangv, yaac mv hngaqv muonc. Naaiv jai la'kuov orv, liuz jai zuih. Naaiv. Naaiv se yie nyei sopc zorqv ziangx mau aqv nor, bun mienh muoz-doic mangc gaax hietv deix haaix ziu nyei. Mv caeng se sopc caux jai, caux da'sen biouv, caux lai-sui, caux maiv sienh muonc. Mv caeng se lai-sui ziuh dorngc, orv faauv. Nor bun mienh muoz mangc fatv deix mangc gaax. Se eix duqv nyanc nor, dieh hnoi tengx jienv zouv, caux jienv zouv, zouv daaih hnangv nor. Ndau wuov, naaiv se i caeng lai zouv ziangx aqv, mbuo mienh lai-hnaangx hnangv nor zouv. Mienh muoz-doic oix nor, aengx caux jienv zouv daaih nyanc oc. Sopc yaac zuangx daaih naaiv, zungv aengx taux ziangh hoc ndau wuov zuangx aqv, mv baac nyanc mv nzengc nor. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, tengx jienv mangc dieh norm video mbuo aengx buangh doic oc. Bye oc, dieh hnoi aengx buangh doic.